Lit jim hearre! Sis it mar. Sneon 16 juny wienen wy mei Sis it Mar by de finish fan de Slachtemaraton en we leinen de minsken dizze fraach foar. Wannear hawwe jo de stoute skuon oanlutsen? Ik ha de stoute skuon oanlutsen in pear jier lyn toen myn freon de fytselfstedentocht fytst hie en toen sei hy dit doch ik noait wer. Dan rin ik him noch leaver en toen sei ik nou dat kin regeld wurde en toen ha ik in startkaart foar de wandelelfstedentocht foar him regeld. En no die er dus mei mei de Slachtemaraton. Dat is al in hiel skoft lyn. Ik bin 28 jier troud straks. Ik dat noch de stoute skuon binne. No ha ik koazen foar de frou wêr't ik no noch steeds foar troud bin. Foar myn fjirtichste, want toen ha ik myn earste maraton rûn en hjoed myn santjinde. En sadwaande haw ik myn stoute skuon oan En ik hie noait ferwachte dat ik de maraton sa noch rinne koe. No, dy ha ik net oanlutsen. Jeetje, wat in fraach doch jim. Wannear haw ik dat dien? No, toen ik 14 jier wie, sayts. Toen mijn vader en moeder weg waren boodschappen doen, heb ik snoepjes gejat. Oeh, stoute skuon. Ik ha noch noait stoute skuon oanlutsen. Ik tink dat jo bedoele dat ik troud bin. Stoute skuon. No, dat is al hiel lang leden, tink ik. Mar miskien foar twa jier terug, toen ik besletten ha om mar eh, met pensjoen te gean. Ik hie juster even in feestje en uh, tink fan no, dan moat der even wat gebeure. Dus dan moat de stoute skuon mar even oan. Sadwaande. Simmer yn Fryslân.